Kuule, ma olen one shot, mul on 75 elu. Missi? Valkin on true pauk. 360 või? Valkin alles. What's on you? Mul on 360 kurdi. No scope endale. Mul on kaks flashi või tea. Ei, seal korras üks jäi pihta. Kus ta on taga või? Jaa, jooksis sealt just. Teed luks lahti! Ei kinni! Ei shot! See on mäde! Ma võisin olla viska! Üks vend mängib siin treppide ümber. Treppide peal sai pihta. Okei, mis lõnud? Pushi. Miks see on minu juures siin olnud? Olle kurs, ta reloadib, ta reloadib. Ma ta kõik surnud jära. Uppercut fanning. Ta on siin, ta saab paremas just. Kus? Ta on siin. Ei ole. Ta on seal lõpus. Läbi seina. Wait, what? Kus ta tuli? Mingi preest täna. Tolmi aspekt, et see on see preest täna oli siuke jumpscare praegu mine või. Mul on ikka pääl, siis kõik selle. Ma tõusin sellesse kuuli sisse, see on kõige pädevane. Tal on Crown and King. That's what Volvo does do. Oh my god! Dolphin on proff. Võt distance, et hoidnud. Korja äkki meid üles. Kui saab. Kus see üles? Ma ei tea, kas ta teab. Ta vist ei tea, ta vist ei tea. What? Tuleb välja? Tuleb välja, minu juures, minu juures. Ta on väljas. Mida ta teeb? Mida ta teeb? Ta on mingi bot! Ma ei tea, mida tegi.
poissa. Kiirks käy pitkin. Tässä ei tohi olla, muuten Torf näki cancel varaisin pitkin. Mä cancelin liirille. Mä vittu. Oh no, se on lulla. Ta kutsub oma Mustamäe gängi välja. Karšek. Oleks aeg. Checka paned seda luua haakid rea. No, Karšeka ei tee sittagi, tule ta mängi paks ta pakib sind kokku, paneb sind serdiin. Ta foldib su kaheks. Ära ma nussin perselt täna. Okei. Klipp. Sounds like a state. What the fuck? Lasti, jah? Jaa, suppressori lasti. Oh, fuck. Oh, ma näen. Situri taga. Oh, what? Ah, ei, see on kurjati Winfield. See on nii uus. Level 1 on. Aga pole mängi. Teeme seda nii ilma. Mida? Ah, tuleb, pushit peale. Ei, Nadi, jookse! Paremmal, või? Oot, veel portin, või? Ma kusin vasakult on midagi. Oot, ta tuleb redelist töös või? Ta on siin all, ta on siin. Üleval juba! Ta tuli redelist! Jooksis ma laiva lähedale. Ta on vist seal, kus ma olin. Sparks. Oh my god. Oh no. Paremal või? Majas kusagil hetke. Mu laiva peal. Ei. Ta on ikka mu laiva peal. Ta hüppas alla võibolla. Ma kuulen nagu mulla häält. Aga ma ei ole kindel. Ta on Sparks ka tere. Deleted! See oli kõige smoothim asja, mis ma olen eales näinud. See transfer heedi peale lihtsalt. Easy! See vend läks just coverist väga. Ta on siin kus. Ja tuss seal. Vasakul pool ka kedagi aegas. Pohkem ma ei saa. Vasak oli parem. Vihted. Ta jooks ära, ma pein klaskoga näkku.